Ҫӗршыва юрӑхлӑ тата халӑхшӑн усӑллӑ ҫын пул. Раҫҫей шайӗнчи Сан утӑму проектра хутшӑнакан ҫамрӑксем ҫак шухӑша тӗпе хураҫҫӗ, тӑван тӑрӑхшӑн кирлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Яш-кӗрӗме пултарулӑх ҫулӗпе аталанма, вӗсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме шӑпах ҫӗршыври тӗрлӗ ӑмӑрту пулӑшать. Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче «Сан утӑму» ӑмӑртӑвӑн виҫҫӗмӗш сезонӗ вӑй илчӗ. Халӗ унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенчен 1200 студент хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарать. Тупӑшнисӗр пуҫне программӑна ҫамрӑксем валли вӗрентӳ пайӗсем те кӗртнӗ. Вӗсем виҫӗ енре ӑс пухӗҫ. «Сан утӑму» проект икӗ трекран тӑрать. Палӑртатӑп, пайра хутшӑнакан студентсем хӑйсен шухӑшӗсене патшалӑх шайӗнчи тӗрлӗ ыйтӑмра тата тӗпчевре пӗлтерме пултараҫҫӗ. Тӑватӑп тректра вара ҫамрӑксем пӗр миллион тенкӗшӗн тупӑшаҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсен чаплӑ проект шутласа тупмалла, унпа тӳресене паллаштармалла. Кӑсӑклӑ та ӗнентерӳллӗ каласа панипе кӑна ӗҫ пӗтмест. Ушкӑнсене тӗрлӗ тӗрӗслев те кӗтет. Проекта еплерех пурнӑҫлассине, унӑн кирлӗлӗхӗпе усӑлӑхне палӑртмалла. Йывӑрлӑхсене парӑнтарма, проектра хутшӑнма кӑҫал 18 пин те 82 ушкӑн кӑмӑл тунӑ. Манӑн проект пур Лига интеллектуальных игр «Самовар» ятлӑ. Хам проектра эпӗ интеллектуальные вӑйӑсем выляттарнӑ, парламентские дебаты, управленческие поединки, что где когда, тата Ворошиловский стрелок. Окружной этапра эпир хамӑр проекта защищать тӑватпӑр. Проекта лайӑх хӳтӗлессе шанатӑп тата ҫак конкурсра ҫӗнтерсе илме шутлатӑп. Проектӑн пӗрремӗш кунӗнче ӑмӑртӑва йӗркелекенсем хутшӑнакансен вӑйлӑ енӗсене тупса палӑртрӗҫ. Вӑл е ку ӗҫе тытӑнасси чи малтанах ҫыннӑн шалти вӑй-хӑватӗнчен килнине ӑсчахсем те пӗрре мар ҫирӗплетнӗ-ха. Ҫавӑнпа студентсем валли ятарлӑ сесси тата актерсен тренингӗ иртрӗ. Хастар яш-кӗрӗмшӗн иккӗмӗш кун тата та тухӑҫлӑрах пулчӗ. Ҫамрӑксем ушкӑнсемпе ӗҫлеме, Раҫҫейри студентсен пӗрлешӗвӗсене йӗркелеме тата вӗсене аталантарма вӗренчӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хӗрсемпе каччӑсем проектра юпа уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗччен ӑмӑртӗҫ. Юлашки кун вара Шупашкар хулин паллӑ вырӑнӗсемпе паллашӗҫ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.